La réforme, s'il n'est pas amendée, réduira considérablement la place, les possibilités, la valeur de l'enseignement de l'occitan. Elle créerait notamment un véritable traitement discriminatoire sans précédent. Ensajan de nos tuar. E alara, non solament aquò es per l'occitan, mas tanben pel còrse, pel breton, pel niçard, per totas las lengas regionalas. En França, gaireben tot lo monde es d'acòrdi que la question occitana se pausa pas. Le Conseil constitutionnel a jugé qu'un enseignement immersif à l'école publique est inconstitutionnel.